Hello ripengrang, ian an·ching da·al Bhandario mande gimagipako da·o sande inbani man·jokneming an·ching video nikna gita man·enga. Ian maidakgipa mande gimaa, banoni gimaa ine na·song sing·atnaba donga. Ia mandean Tura Dobasiparao BSF kam ka·gipa ong·ana. Uni gisepon uamang ding·ani gimin chiringchi ronanimina ia Bhandari jolchi re·baenbani ripengskarang baksa re·baemina ia Bhandari nitobegipa an·chingni Bhandari chibimao ua auenbani uno sripeming an·tangni janggiko galna nangahao gakaha ineming an·ching nikna man·enga. An·ching chibimarangchi re·genchimoba, dogenchimoba, ian basakobade simsakjani a·selba an·ching an·tangtangni janggirangko gimatna nangao ga·akengamo. An·ching chibimarangchi re·engon an·ching simsakna gita nanga. Basakobade simsakgenchimoba accident-rangde ong·telaiamo. Ian BSF saksa, ian Biharoni ong·a, an·ching Garo Hills-o uan BSF-ni kamko ka·emina uan dongengchimo. Da·o uni manggisiko man·aha, da·o an·ching ia video-o nikangna gita man·gen, na·simang bon·e niangbo ia video-ko mo. Da·o sandeenga. Ian man·baengaha da·o, ra·dobaengjok mandeko. Buduchi kaenbani jinma dakchakenga, sandeenga. Da·o ra·baengaha. Ia niatokbo na·simang. Mitela nisoenggipa sakantikon, ia angni chonbegipa channel-ko na·simangba saoba gital mande ong·genchimode dakchake donangna gualpanabemo. Mitela.